Нагахь санна стаго цхьана меттехь кхузза ша хьо йитина ю алахь, нийса дерг иза цхьаъ йитина ду. ХӀунда аьлча цхьаболу Ӏеламнаха боху, и шозлагӀа а, кхозлагӀа а йитина хила, масала, ас хьо йитина, ас хьо йитина, ас хьо йитина аьлча, и кхузза йитина хила, дуьххьара ша йитина аьллачу хенахь, и схьаялийна хила езаш ю цо. Цо схьаялийна а йоцуш, шозлагӀа а, кхозлагӀа а йитина баьхча, иза йиталур яц. ХӀунда аьлча ша дуьххьара йитича, цо ша и схьаялийна хила езаш ю. Цу хьолехь муха ду аьлча, цу кепара цо цхьана меттехь, цхьана хенахь ас хьо йитина аьлча, кхузза иза цхьаъ йитина лорур ду. И схьаялиялар некъ муха бу аьлча, нагахь санна иза цо ша йитина аьллачул тӀаьхьа кхузза цӀанъялле схьаялош елахь, Дала Къуръан чохь ма-аллара, ثلاثة قروء. Кхузза цӀанъялле и схьаялош елахь цо, схьаялош елахь кхузза цӀанъялле. Цо ас хьо схьаялийна аьллачхьана волуш ву иза. Амма нагахь санна цо и схьаялош елахь кхузза цӀанъеллачул тӀаьхьа, кхузза цӀанъеллачул тӀаьхьа, тӀаккха юханехьа дуьххьара ялош санна мах беш яло еза цо. Валигара пурба а доккхуш, шиъ тешша а волуш, урдо а луш. Цу кепара вайна хӀун гучудолу? Цхьана хенахь, цхьана меттехь ас хьо йитина цо кхузза аьлча, и цхьаъ йитина ду, и цхьаъ ду, юханехьа схьаяло лууш валахь, кхузза цӀанъялле схьаялош елахь, ас хьо схьаялийна аьллачхьана вела иза, кхузза цӀанъеллачул тӀаьхьа схьаялош елахь, юханехьа мах беш схьаяло еза цо. Иза ду нагахь санна цо иза цхьаъ я шозза йитина елахь. Амма цо и кхузза йитина далахь, тӀаккха иза кхечуьнга маре яхийтинчул тӀаьхьа бен мегар дац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «الطلاق مرتان». Зуда йитар шозза ду боху. И бохург ду, цхьаъ йитинехь, шозлагӀа йитинехь ахь схьаяло бакъо ю, амма кхозлагӀа йитинехь схьаяло бакъо яц, кхечуьнга яххалц бохург ду, حتى تنكح زوجا غيره. والله أعلم.